Hello, aji tu moi etu til sabji banai kena khabole ase. Ama kotha para etu ke akini koi, apni khan la kotha para ki koi etu comment box te kobi. Bishi manu etu khushi pai de, hoile bi etu chamra phelai kena, khundi kena banai kena khabole bishi dukh pai. Chalo, aji moi la shortcut kinika banai kena khai apni khan ke dekhabo. Ami la style aro ki ki hali kena banai kena khabo. Last tak sai dibi. Etu olop roast kuribo de, roast kurile scent bhal ulai. Already roast kuri loise de. 2-3 minute karne enka moi pani te bijabo de. Sob manu enka kuribo lage koa nohoi na, etu nijor nijor la style ase. Etu moi kinka soft para khundibo paribo, etu style para he kuri ase de. 2-3 minute hoise, moi etiya bhal para dhulai lobo etu. Enika la net te para kuribi de, nohole sob giri jabo. Bhal para dhulai dia piche te yate pani add kuribo aro mihin kuribo de. Ki karne enika kuri ase koile toh, jodi apni yate para grind kuribole ase koile toh dhulai kena kuribo. Jodi apni chamra phelai kena hath para khundi kena khabo koi ase koile toh nodhulabo, khali fry kuri kena etu piche te upor la chamra phelai kena kuribo. Hoile bi yate para enika kuri kena mihin para mihin kuri dile toh etu taila chamra bi rough nathaka hoi jai de. Mihin kuri dise de, enika mihin kuribo. Etu machine para mihin kura toh taila chamra bi soft hoi jai de. Hath para khunda para bi bhal etu hi taste thake de. Etiya uthai dise, etiya namak bi add kuri dibo. Aro piche te special ingredient add kuribo. Rukhi kena sabi de. Boil hoise. Manu toh kacha mircha khai, moi toh yate toh sukai khushi pa karne moi etu gorom pani te bijai kena rakhi thaka pani etu suka mircha dali ase de. Aro etu la sabse special ingredient tu etu ase de, local murgi chutu ekta na, etu te milabole ase. Enka kuri kena kha, enka khaise koile bhal ase, gao bi aram thake de. Ami khan Sema manu khan toh na enika akini koi, etu ke akini koi, ami khan etu shilam ke, etu logote enika banai kena khai. Banabo enika hali dise. Sabji tu etiya paki jaise, nimok bi thik ase. Moi yate te adua etiya bagan para ani kena hali ase de. Enika hali kena olop boil kuribo. Sabji tu ready hoi jaise, sabi tel tu shining shining. Enjoy.